Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja óilde 8 tarík Februari mac 2026, roibaror hóborot onorá beggúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai GRF USA hóboror surhi ókkol. Hóboror surhi, bidecór hókumotor modot Rohingya refugir cántit rakíbar. Hátiyar dóijje dé Mog dháyor zalani Rohingyar perecán. Malaysiar hókumotor announcement, bekanuni manúic ókkol dóri zaibar. Hóboror hulasa, Myanmar Arakan State-or bútottún zai zulúm háiyone, am kotól háiyone, rape edde, sexual harassment edde, child abuse háiyone, genocide háiyone, Bangladesh Cox's Bazar kemor bútore toitta sáhara loiye dé. Endilla kissú mozlum Rohingya ókkolore súijjo ful tel hoó dé, zibá niki Ukraine-ottún toiyari goijjé. World Food Program, WFP re diye dé, Sweden-or torfóttun thiañ foicá loiyaré cover goríyone becá-becí tel ókkol, motolob 1.2 million manúic ókkolore, ziín niki Rohingya ókkol asé, híinoré modot gorí giyé dé telor maiddóme. Hodún tel boli hoilé 3000 metric ton foijjonto Rohingyar uore modot gorí giyé dé. Héçe aró Fransor ambassador Jean-Marc Serre-Charlet héçe aró íbaye thiañ foicá loiyaré join óiye dé hénano zana giyé. Aró partnership zibá niki Sweden-or Nicholas ambassador boli hoó, híba adde aró zibá niki Ukraine-or Doctor Oleksandr Polishchuk hoó dé híba adde aró becá-becí dec ókkolor fuane ekku fuare modot gorí giyé dé Rohingyalla buli aró híyanolla buli World Food Program, WFP r torfóttun edde Bangladecór triple RC Mister Mizanur Rohmanor torfóttun becá-becí cúkuriya zanai giyé dé Fransor edde, Sweden-or edde, Ukraine-ore Rohingyar fúañti tíyaiyé dé hénnanolla buli aró becá-becí cúkuriya zanai giyé. Aró Rohingyar torfóttun becá-becí cúkuriya zanaiyé Fransor edde, Ukraine-or edde, Sweden-ore becá-becí cúkuriya zanaiyé. Aró especially cúkuriya zanaiyé dé World Food Program, WFP re becá-becí hítara boddac goríyaré Rohingya refugee-r kemot mazé laktát modot gorí zadde híyanolla buli aró. Yián óilde bidecór report. Myanmar Arakan State-or bútore goto haliya Mongdo, Butidong, Ratirang, Sittwe-t mazé Mog hátiyar dóijje dé dhái edde military council loiyaré larái soille dé októt mazé becá-becí bom mariyaré zalail dé októt ziín niki Mog hátiyar dóijje dé dháiyor tanacók asé, Sataka Senga edde Rohingya ókkol ziín niki force goríyaré Mog hátiyar dóijje dé dhái terrorist Mog bagir fúañre, AA r fúañre training loibolla buli aró ligil. Ar ziín niki Mog hátiyar dóijje dé dháiyor fúañre ziín niki Mog ókkol asé, sádaron am public ókkol híinoré training dibolla buli aró ligil dé asé. Sataka Senga ziyán niki tanacók asé híyanor bútore training dibolla buli aró ligiyé dé híin becá-becí moijjé dé asé. Aró ziín niki Mog hátiyar dóijje dé dhái terrorist AA r zimmadar ókkole héçe bútore kúci háci gorédde héndilla kissú military council-e hóbor faiyóne híyanor mazé attack goijjíl dé híyanor mazé becá-becí nuksan óiye dé híyanor fúañti. Ehónor thaimot mazé ziín niki Rohingya ókkol ar civilian ziín niki am public ókkol asé híinoré becá-becí zaladde Mog hátiyar dóijje dé dhái terrorist AA r fúañre. Ehónor thaimot mazé training loibolla buli aró becá-becí force gorédde híyanolla Mongdo, Butidong, Ratirang, Sittwe-t mazé ziín niki Rohingya ókkol asé hénnin becá-becí perecanor hálotot mazé asé buliyó zana giyé. Aró ehónor thaimot mazé Sittwe-t edde Mongdo, Butidong, Ratirang mazé Rohingya ókkol ziín asé híine becá-becí sintar hálotot tákileyó hítara Mog hátiyar dóijje dé dhái terrorist AA r fúañre sáñt dibolla buli aró razi óiye buliyó zana giyé. Aró ziín niki Rohingya ókkol razi nóo dé asé híinoré becá-becí zulúm ókkol gorí zar buliyó zana giyé. Aró ziín niki Rohingya ókkol nogólodde asé híinine bidecót, motolob Bangladecót mazé aái zaibólla bóliyoré cesta gorédde óite gile, híndilla Mog hátiyar dóijje dé dai terrorist e zodi lot faiyé dé óite gile, híininore becá-becí zai zulum goríbo dé hénnanor kissú alamot loi ótfar bóli hoói Rohingyar uggúa midiyar torfóttun zanai aiccé. Malaysiar ziyán néki Kuala Lumpur óite asé Rohingya táke dé ar bidecóitta, motolob Indian, Bangladeshi, Syriar ar Nigerian koum ókkol Bangladecót mazé bekanuni asé dé asé híininore Bangladecór ar Rohingya ókkol ar Nigerian ar Indian ókkol ziín asé híininore, ziín néki Malaysiar immigration dai asé híbaye doromoro Marcor cúrut mazé doromoro operation salai zaibolla dé, aró ziín néki Rohingya dé bidecóitta ókkol passport sára border cross goríyone bekanunor sáñte Malaysiar zominor uore asé híininore dóri zaibolla dé, sáza di zaibolla bóli immigration dai doromoro toiyari lor bóliyó zana giyé. Ehónor thaimot mazé Malaysiar uggúa Rohingya báiye zanai aiccé dé, Malaysiar immigration daiyóre hókum gorí diyé dé ratiyar thaimot Rohingya ókkol, motolob bekanuni manúic ókkol zeçé zeçé táke héçe héçe ratiya cúp mari táibolla bóliyone order gorí diyé dé híyanor fúañti. Ehónor thaimot ziín néki Rohingya ókkol asé híininore ekkán aros gorá zadde GRF USA r organizationor midiyar timor torfóttun, ziín néki Rohingya ókkol asé híinine cúp-cap táibolla dé hamot sur gorí zaibolla bóliyoré, aró ziín néki Rohingya ókkol ehónor thaimot mazé Malaysiar uore card nofade asé híininore aros asé dé bekanuni rastat noniyolibar dé, aró oinno oinno zagat mazé adda nodibólla bóli aró zeçé asé héçe cúp mari táibolla ar bekanuni manúic ókkol zeçé bicí táke héçe notákibolla cúp mariyaré ekkán zagat mazé táiyoré UN ore dorhás goríyone deri nóoite UN or card faibolla bóliyaré kucíc goríbolla GRF USA r midiyar timottún aros roilo. Yián óilde GRF USA r journalist report. Ar foittó din Rohingyar hóbor ókkol daily news ore faibolla bóliyaré GRF USA r channel ore subscribe gorí diban, ar video bare like, comment, share gorí diban bóli acá gorír. Aró etumula añárar fúañti táikkon dé hétolla bóliyaré dilor bútottún cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.